Hello everyone. Asidi yamna hauba kanghougi mathel ama pujarai. Sungka akhadabida karot akhabi ki kanghou se ngauminase. Kamaina ngauge habado mathang yengminarase. Akhona ahanbada tawdoise kaino harakanda karot akhabi se pumna hekta isingda chamthoktoine basmaina. Sengna chamthoba matungda machum loi tahalani. Phadina dum taithosu yaiko. Smaina machum tahalani. Adugi matungda kakningba maongi shape kaktoine aigidi round shape sida kae sida leijare changadaba machaldo hawai atingba leire maroi marang chanamga tilauga suba degi sa maroi chanam mapum loi leijare aduga ihan hana tawdoise thau haibirani thau sida tejpata kara hapchalase tejpata hapaba matungda hawai atingba si hana ngaurase ahanbada hawai hana ngauthoasibako ngauba matamda maije kitang leidaraga ngaurani duga hawai jina mathanda pokharakpa tanjado smaina aduda khoigi karot akhabi se amu hapchalaseba adu nushibiduna aigi channel sibu subscribe toksanbiramo mayamgi subscribe tawbirakpa comment pibirakpa yamna haraujai karot akhabi se hapchalaba matungda sai makhum khumjalaga ngaubirani duga thauje chidaraga maroi marang jingdo amu hapchalasebako do mayamgidi kamaina ngauge smaina ngaupase sungkha akhadabani ko ngaubirani maroi mapangsi hapaba matungda ngaurase ngauba loiraga dagidi sum napsalaganebako smaina khara munjalakani haitare adugi tanja aduda chanam mapumdo hore munnaba hapchalaurasebako chanamji hapasu yai haptrasu yai smaina hapasi dum hawidanako samaroi se amu hapchalani ngahak amu ngaubirani ngauba loiraga machu morok hapa tanjado yoraktore ahanbada morok se hana hita hapchalase pamjaba changi morok smaina hapani mathangda machu adegi machala suba mathang loin hapchalajebako adu loiraga thumdo mu hapchalase thumse sungkanda hapiba ahanbada hapirunu smaina hapani ngahak amu ngaubirani adagidi munnaba ngaurasebako munjalakpa tanja aduda aikoina tawdoise kaino ngasagi sa maroi kharado amu masak fajanaba haitarene hapchalaje sigi tanja sida chapjareko sa maroi chaichalani loire sida ngauba do sigi kanghou si yam chanaba mathel ama haijarakebako kanghou di iromba gana chanaidana iromba kari iromba no habadadi ai video dadi hapjadrebako aini sida laujariba haidi sida semjariba iromba se belendri ne yemdem ne aduga hawai asangbiga khuhau di leitre mayam so amutang try tawraga yengbiyo mana hapjarisina mayang tonga kanghou managa haitare leijare asigi mathel thank you